Ceritanya sih begini, Malik, Pak Lurah, Pak RT. Bisa nggak dibawa lagi? Mana? Lah, Rek. Mari lu lihat kebodoh. Belum sholat ya, Pak, belum sama lagi. Mali. Tapi saya dengar, Pak, katanya masih sakit. Yang buka orang lagi buka. Lu bukan dia doang lu. Kalau gitu. Alasan. Emang gue tau bapak lu yang nyuruh supaya pengen bantu mantu gue lagi. Iya. Kenapa dulu apa yang diarah? Cuma gigi doang ngetril. Lu ngomong apa lagi? Ngomong Dia ngomong. Ini bahaya nih. Ini Pak Bodong sakit lagi kenapa datang? Ya, saya maklum Pak Lurah, saya kelamaan, nggak kemari-mari. Ya nggak apa-apa, lagi sakit kok. Ini si Oma sudah datang tuh, udah kasih tahu. Iya kan kata bapak sih suruh kemari. Iya, emang saya nyuruh. Sampai sini berantem nih yang ini. Hah? Lagi ribut dengan lakinya. Apa aja yang diributin si Malik? Gatel ini gatel. Lalu mana bapak? Masa bapak dikatain gatel? Ya, begini Pak Bodong. Ya, dia tiap hari ribut, tiap ketemu berantem ya. Si Oma sama si Malik. Tapi kayaknya dia masih anu nih, masih dia juga masih demen, dia juga dia masih demen, masih suka. Ya. Jadi masing-masing ada tujuan. Masih ada tujuan. Ya saya sih begini, Malik.